Muni nang aja mbok emut. Untuk apa yang mulil. Glondang. Sing pundi? Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu apa kita be? Al-waqt. Qauluhu pundi? Ibnu Aqil enggak? Bagi kita apa iki? Ya? Ibnu qauluhu Ibnu Aqilin la yudayyi'u sa'atan min umrihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain. Amin. Nggih. Pripun niku Ibnu Aqilin ay hadza utawi iki Ibnu Aqilin iku nerangake al-Imam Ibnu Aqil. La yudayyi'u ora nyiak-nyiakake sapa Ibnu Aqil. La yudayyi'u ora nyiak-nyiakake sapa Ibnu Aqil sa'atan ing wektu sak saat utawa sak ing wektu ngoten mawon. Sa'atan ing sak wektu min umrihi saking yuswane al-Imam Ibnu Aqil. Min umrihi saking yuswane al-Imam Ibnu Aqil. Pada kesempatan kali ini Sayyid Sa'ad menerangkan tentang bagaimana al-Imam Ibnu Aqil tidak mau menyia-nyiakan sedikit pun dari waktu yang dimiliki beliau, sedikit pun umur yang dimiliki oleh beliau. Tapi perlu diketahui Ibnu Aqil di sini bukan yang mensyarahi alfiyahnya Imam Ibnu Malik. Di sini Ibnu Aqil adalah Ibnu Aqil Al-Hambali. Namanya Ali ibn Aqil, namanya Ali bin Aqil bin Muhammad bin Aqil. Adiah, kena batu aduh, las pokoknya. Ali ibn Aqil ibn Muhammad bin Aqil. Beliau lahir tahun 431 Hijriah. Beda dengan Imam Ibnu Aqil yang syarahnya itu Ibnu Aqil Al-Lughawi. Jadi Al-Lughawi itu ahli sastra atau ahli bahasa. Misalnya Adib Al-Lughawi. Kalau itu Adib Al-Lughawi karena lulusan saja, lulusan bahasa, tapi ya biasa wae. Nah, Ibnu Aqil Al-Lughawi. Yang ini Ibnu Aqil Al-Hambali. Nah, makanya jangan sampai terbolak-balik. Tapi yang masyhur memang dua-duanya masyhur kalau di literasi atau di khazanah Islam secara umum. Cuman lebih terkenal yang Ibnu Aqil yang Al-Lughawi karena beliau punya kitab yang mana para ulama pasti menggunakannya. Sing ulama cilik, ulama gede mesti pernah ngaji syarah Ibnu Aqil kan ngoten. Tapi nang Ibnu Aqil Al-Hambali niku khusus di madhabnya kalangan Sadah Al-Hanabilah, yaitu madhab Hambali. Kenapa saya bisa menentukan itu? Karena nanti di bawahnya ada pembahasan. Jadi Ibnu Aqil Al-Hambali tidak akan pernah menyia-nyiakan sedikit pun umur yang dimiliki oleh beliau. Wa kana lanus ono sama Imam Ibnu Aqil. Wa kana lanus ono sama Imam Ibnu Aqil Al-Hambali. Yaqulu iku wis dawuh sapa Imam Ibnu Aqil. Dawuh ngeten. Ini sak temene ingsun. La yahilu iku ora halal. Nggih. La yahilu iku ora halal li kedue ingsun an udayya. Sing ora halal apa? An udayya apa yen to nyiak-nyiakake sapa ingsun. An udayya apa yen to nyiak-nyiakake sapa ingsun saatan ing sak wektu. Saatan ing sak wektu min umri saking umur ingsun. Min umri saking umur ingsun. Dalam
hatta idza ta'attala sehingga nalikane dadi apa ya ta'attala nganggur libur ayyamul utlah dina libur. Coba bayangno Imam Ibnu Aqil libure pendak apa minggu Jumat. Hatta idza ta'attala sehingga nalikane dadi nganggur lisani apa lisan ingsun lisani apa lisan ingsun an mudzakaratin saking mudzakarah itu apa ya belajar kayak majelis leha-leha itu loh. Jadi mudzakarah itu suatu kegiatan yang dilakukan untuk mengingat-ingat pelajaran atau ilmu yang sudah dipelajari. Begitu juga siapa Sayyidina Abu Hurairah, walaupun beliau sudah makom sahabat dan beliau sudah pasti masuk surga, beliau itu menjadikan malam-malamnya tidak hanya untuk ibadah, tidak hanya untuk tidur, tapi ada sepertiga dari malamnya digunakan untuk mutalaah atau mudzakarah, ngiling-ngiling hadis-hadis Kanjeng Nabi sing tau dihafal. Jarang ngapalno hadise Kanjeng Nabi. Ono kitabe ta ora ono. Sing pokoke ketemu Kanjeng Nabi dawuh dihafalno. Ketemu Kanjeng Nabi dawuh ya dihafalno. Sithik-sithik dihafalno. Pun. Itu mudzakarah. Jadi mudzakarah suatu proses kegiatan yang dimaksudkan untuk mengingat-ingat pelajaran yang sudah dipelajari. Au munadzaratin utawa munadzarah. Munadzarah itu saling banding membandingkan. Jadi sampai ketemu kode wong alime lah dalam suatu masalah dibahas. Menurut jenengan pripun? Wah menurut saya seperti ini dengan dalil ini. Terus kalau menurut saya gini dengan dalil ini itu namanya munadzarah. Meh kaya musyawarah, ngoten paham nggih? Wa basari ai idza ta'attala lan nalikane nganggur basari apa peningal ingsun, ora mata ingsun, matamu iku. Wa basari lan peningal ingsun an mutalaatin saking mutalaah. Mutalaah itu baca. A'mal tu gunakake sapa ingsun. A'mal tu gunakake sapa ingsun. Fikri ing apa? Pemikiran ingsun, pikiran akal ya paham. Fikri ing pemikiran utawa akal ingsun tumben rada aneng. Fi hali rahati ing dalem tingkah istirahat ingsun, ing dalem tingkah santai ingsun. Santuy boleh. Santai pakai alif boleh, pakai wawu boleh. Wa fihi qiraatan. Wa makna huma sawa. Rahati fi hali rahati ing dalem wektu santai utawa wektu santuy ingsun. Wa ana hale utawi ingsun muntarihun. Wallahu alam insyaallah artinya muntarihun iku wong kang semeleh leha. Wa ana hale utawi ingsun muntarihun niku wong kang leha-leha. Fala anhadu mongko ora tangi sapa ingsun. Illa waqad khatara kejaba temen-temen wis terlintas. Terlintas nggih khatar ma khatara bibali yang terlintas, yang terpikir. Illa waqad khatara kejaba teman-teman wis terlintas li kedua ingsun sing terlintas apa li kedua ingsun sing terlintas ma apa barang usatiru kang bakal nulis usatiru mensator atau nulis sapa ingsun usatiru kang bakal nulis sapa ingsun hu ing ma tekan kene ku bijum kamu ndok sithik ngono nah ngene lho li kan di mau usatiru kang nulis sapa ingsun hu ing ma wa inni lan sak temene ingsun la ajidu yakti nemu sapa ingsun min hirsi saking bronto ingsun
Bronto, rak broto, wong Israel untuk kene. Jihad ya. Jihad itu dadi seniman, kakean nguyah berarti. Min hirsi saking bronto ingsun alal ilmi ing atase ilmu. Alal ilmi ing atase ilmu wa ana hale utawi ingsun. Wa ana lan hale utawi ingsun fi isyis tamanina iku tetep ing dalem yuswa 80 tahun. Panjang umur berarti beliau. Fi isyis tamanina iku tetep ing dalem yuswa pira? 80 tahun ajidu nemu ing apa? Asyadda mimma ing luweh banget saking barang. Asyadda mimma ing luweh banget tinimbang saking barang. Tak beleni meh. Asyadda mimma ing luweh banget tinimbang saking barang. Kuntu kang nemu sapa ingsun. Kuntu kang wis ana sapa ingsun. Kuntu kang wis ana sapa ingsun ajidu. Iku nemu sapa ingsun. Ajidu iku nemu sapa ingsun hu ing ma. Hu ing ma wa ana lan hale utawi ingsun. Wa ana lan hale utawi ingsun ibnu isyrina iku anak umur 20 ABG cara saiki. Ibnu isyrina iku anak umur 20 sanatan apane taune. Dalem pun bosan. Nah, Ibnu Aqil Al-Hambali. Beliau sangat tidak rela untuk menyia-nyiakan sedikit pun dari umurnya. Terlihat dari dawuh beliau. Beliau pernah mengatakan seperti ini. Sungguh saya tidak menghalalkan. Jadi artinya haram. Tidak menghalalkan diri saya untuk menyia-nyiakan sedikit umur dari saya. Bahkan idza ta'attala lisani, bahkan ketika saya tulisan saya nganggur gak mudzakarah, tidak munazarah. Bahkan mata saya ketika itu nganggur, tidak mutolaah, tidak baca kitab, maka pasti pikiran saya gak pernah nganggur. Bener, misalnya awake nganggur, terus mripate nganggur, tangane nganggur, lesane nganggur. Artinya istirahat. Maka beliau itu masih menggunakan akal warasnya untuk berpikir. Kata beliau, akmal tu fikri fi hali rohati. Maka walaupun dalam keadaan santai, walaupun dalam keadaan saya tidur, leha-leha, itu pasti pikiran saya jalan gitu loh. Awak dhewe kan wis turu rak jalan, pas melek malah tambah rak jalan meneh kan ngoten. Ngene iki rak jalan, mbok ora ya jalan-jalan. Pikirannya jalan-jalan tapi gak jalan, maksudnya gak ya uteknya hanya untuk aksesoris perlengkapan kehidupan saja. bukan digunakan sebagaimana mestinya. Tapi beliau tidak nerima, tidak rela kalau tidak pernah dibuat untuk berpikir. Maka kata beliau hebatnya ketika saya istirahat pun, leha-leha pun, pasti saya bangun itu saya sudah ada yang mau saya karang, ada yang saya mau tulis untuk menjadi sebuah tulisan dalam sebuah kitab. Ngeri ta mboten niku. Dadi leha-leha untuk ide. Sampean leha-leha ra untuk ide, ngising yang glambiar. Aku jero-jero ning ngising kadang metu pikiran ide-ide yang keren-keren. Sampean iki masyaallah. Kira-kira ngisingmu karo turumu padha apa ora kira-kira. Keluar ya tangi-tangi ya tola-tolo diterangno ra mudeng ngoten. Pun ini beliau seperti itu hebatnya. Jadi masih istirahat tetap masih berpikir. Kayak Kanjeng Nabi ya. Kanjeng Nabi walaupun beliau tidur nama aini wala yanamu qalbi. Mata saya memang tidur tapi hati saya tidak pernah tidur. Ya kok ngoten niku. Lah kok Nyai Kanjeng Nabi berarti yo ora. Iku kan Kanjeng Nabi kan mukjizat. Dadi rak dijaluk mesti entuk. Nek kan karomah wali, ada jalannya untuk jadi wali itu bisa. Tinggal sampean kuat sama orang kan ngoten. Terus cetakan wali ta ora iki penting. Dapur-dapurane awak dhewe akeh sing cetakan ora wali. Tapi saya heran, kemarin ada orang yang WA saya. Dia tuh tanya, "Gus, mendaftar." Saya enggak kenal. Nek delok foto profile katanya angkatane Kures, berarti angkatannya Adib. Angkatannya Adib.
dia itu fotonya sama Bibitin. Gus, Pondok Al-Fatah sudah buka belum? Adik saya mau mondok di sana. Tak kenekno lho sampai nek tedak mbek Bibitin kok malah mondok rene kan keliru anu. Bibitin itu Habib, tandanya pondok Quran jelas backupnya tuh Jenabi dan wa ahli baiti kasarane ngono. Mboten ngoten Gus, pokoke nek mondok ini jenengan jarene wis dadi waliullah kasepatan. Wah, kurang ajar penghinaan iki. Wah, aku ngene, aku dong terus tak bayangno, waliullah, adib, waliullah. Naim, waliullah, terus pancal, waliullah. Tadi, Mondok Al-Fatah jarene jadi waliullah. Wah, ini, wah temenan, fitnah yang keji itu. Al-fitnah itu asyadu minal qatl. Ya Allah. Jadi sampean itu dihusnudzoni gitu loh. Ya dihusnudzoni pokoknya Pondok Al-Fatah aku jadi wali, jadi cetakan wali-wali. Soalnya kakean wiridan jarene aku kudu guyu. Lha wiridan iku hanya kebutuhan kita, kebutuhan primer ya. Ya salah kulihal balik meneh masalah iku mau. Jadi diarani wali. Berarti RT bener kae Mas. RT ning ngene pojokan masjid kira wiridan padahal badhe sengene pakne mbokne. Iktikaf ngiras-ngiros itu dikirane wali to. Masya Allah, aneh-aneh. Pikirannya uang kenapa bisa ditipu seperti itu loh. Semudah itu kita pencitraan dan kita sudah mendapatkan label menjadi waliullah gitu. Aku ngene. Lah nek santri Al-Fatah waliullah lah aku durung dadi wali kok santri ini dadi wali ya keliru kan to. Mending aku rak dadi wali daripada dadi wali terus kayak bar seso akhirnya hidup. Nanti ceritanya Barseso kan, ya, akhir hidupnya su'ul khotimah. Jadi balik lagi sama Imam Ibnu Aqil, beliau walaupun leha-leha, bangunnya pasti sudah punya apa yang akan ditulis. Jadi gak kehilangan ide, gak kehilangan ilmu, gitu loh. Gak kentean bahan untuk apa yang mau ditulis. Sampai nih novel lagi halaman, rong halaman semadek. Gayanya pengen jadi novelis terkenal, ala santri. Oh no ya, so? Mas Pur, bakaji barang. Ayo, delok ya, paling tekan halaman 20 entek bahan. Terus rak duwe pikiran, karena enggak berdasarkan ilmu kan, berdasarkan karangan gitu. Terus kata beliau, saya menemukan semangat saya dalam dalam masalah thalabul ilmiah atau belajar atau geludang-geluding. Entek. Pon seneng mboten dicuekin, sekedap nggih. Kata beliau, saya menemukan kesenangan yang berlebih. Jadi candu akan ilmu, belajar, ngajar kata beliau. Ketika umur 80 tahun itu lebih besar daripada ketika saya umur 20 tahun. Makanya sampai sing wis kelewat 20 tahun iki delokan iki. Ijek blambleh apa ora? Tambah suwe tambah semangat apa tambah suwe tambah ora semangat. Tafsir akademi mati kabeh akune ya. Tafsir akademi mati kabeh akune sing kuliah iki ya Allah. Sosok ana sing apa ndek winginan Mas Adib wis kayak muyek ndase, pengen ngapal ke Quran. Tak syaratno setahun rong juz wae. Berarti 15 tahun ngaji ning Al-Fatah. Ayo, soalnya gak mungkin berkembang otaknya gitu loh. Paham ya? Jadi semakin lama bukannya semakin ngelokro, bukannya semakin lemah, tapi semakin semangat. Semakin semangat. Wakana lan ono lahu iku tetep kedue al-Imam Ibnu Aqil al-Hambali. Lahu dadi apa? Khobare kana. Tadi iki macane apa? Mu'allafatin. Nggih. Mu'allafatin. Jadi apa? Mu'allafatun nah harusnya. Jadi isime kana.
Mu'allafatun apa pira-pira karangan. Mu'allafatun apa pira-pira karangan kathiratun kang akeh. Kathiratun kang akeh. Minha iku setengah minha iku setengah saking mu'allafat kitabuhu utawi kitabe sapa Al Imam Ibnu Aqil. Jenenge kitab Al-Funun. Kitab Al-Funun. Piro-piro fan. Jadi yang dibahas saya di situ walah tekan kono. Piye iso tekan kono. Kita lanjutkan dulu makna nih. Haitsu yadhumu ing dalam sekirane ngumpulake. Haitsu yadhumu ing dalam sekirane ngumpulake. Hadal kitab apa ikilah kitab sama nami ati mujalladin ing 800 jilid. Saya belum pernah lihat kitab asli nenek 800 jilid itu berarti wis iku ruang tamune Abius kebae. Kira iso ngaji. Ora iso ngaji ketutupan lemari 800 jilid. Sama nami ati mujalladin sama nami ati mujalladin ing 800 jilid. Wa huwa lan utawi kitab Al-Funun. Aduh, nggih. Alah. Wa huwa lan utawi kitab Al-Funun ahadu kutubihi iku salah siji kitabe Al Imam Ibnu Aqil. Ahadu kutubihi iku salah sijine kitabe Al Imam Ibnu Aqil. Alladzi kang qala kang wis dawuh. Waduh, hilang. Wadah hilang. Kandi mau. Wah temenan hilang. Sik kedap. Oke. Caperan. Alladzi kang qala kang wis dawuh. Qala kang wis dawuh fihi ing dalem alladzi Al-Hafidzu Dzahabi sapa Al Imam Az-Zahabi. Al-Hafidzu Dzahabi sapa Al Imam Az-Zahabi. Aduh. Dawe ngene. Sik sekedap. Lam yusannaf ora pernah den karang. Lam yusannaf ora pernah den karang den anggit fit dunya ing dalem dunya lam yusannaf ora pernah den karang fit dunya ing dalem dunya ai iki ana takdire kitabun apa kitab akbaru kang luweh gedhe dalem akbaru kang luweh gedhe min hadzal kitabi tinimbang saking ikilah kitab min hadzal kitabi ngopi tinimbang Allah min hadzal kitabi tinimbang saking ikilah kitab amit kita durutmu jika sekedap ya mimi bismillah linggih alah dereng min hadzal kitab tinimbang saking iki telah bocil. Allah sampun isin lho meleh iki njaluk kopi sik bismillah. Alhamdulillah. Nyo. Kopi. Pun, tak lanjutke. Min akbaru kang luweh gedhe min hadzal kitabi tinimbang saking ikilah kitab. Hadatsa wis cerita. Iki ora cerita hadis hadatsani koyo hadis mboten. Hadatsa wis cerita ni ing ingsun. Man sapa wong ro'a kang wis weruh sapa man. Ro'a kang wis weruh sapa man minhu saking kitab.
minhu saking kitab al-mujallad al-fulaniyah ing jilid al-fulani. Maksudnya al-fulani ki sebutan untuk hal yang tidak kita kenal. Misalnya kamu nggak kenal sama orang fulan kan gitu. Misalnya kamu nggak paham sama tema dalam sebuah kitab Alkitab Al-Fulani. Pokoknya kitab yang masih dibahas tapi kita belum jelas apa temanya. Al-Mujallad Al-Fulani waduh. Jilid Al-Fulani. Pon. Niku cekap niki lho. Tadi bukan ya? Oh iya, sudah surat itu. Sopo. Rak legi aku. Tadi ngondek ya. On. Ba'dal arba'i mi'atin ing dalem sak ba'dane 400 jilid. Ba'dal arba'i mi'ati ing dalem sak ba'dane 400 jilid. Qala wasdawuh Ibnu Rajab bin sapa al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali. Ibnu Rajab bin sapa al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali. Memang ini mazhabnya mazhab Hambali. Wa qala wasdawuh ba'duhum sapa sebagian para ulama. Ba'duhum sapa sebagian para ulama. Huwa utawi kitab wallahu alam ini tamanu mi'ati. Ora tamanai kan tulisannya tamanai kan. Wallahu alam misalnya tamanu mi'ati mujalladatin iku 800 jilid. Tamanu mi'ati mujalladatin iku 800 jilid. Nah, saya juga tahu Al-Imam Ibnu Aqil Al-Hambali ini karena ini. Dawuhnya Al-Imam Sa'ad. Kata beliau Imam Ibnu Aqil Al-Hambali punya kitab yang sangat banyak dan diantaranya ada satu kitab yang namanya Al-Funun. Al-Funun itu jamaknya dari lafaz fan, ya. Satu fan, kalau satu itu fan, berarti satu ilmu, nek funun banyak ilmu. Di sini disebutkan Imam Dzahabi mengatakan, saya mengambil dari Imam Dzahabi langsung di kitab Syiar A'lamun Nubala. Al-Funun ini isinya banyak, fihi fawaidun katsiratun jalilah, di dalamnya banyak sekali faedah-faedah yang banyak dan agung-agung. Isinya fil wa'dhi ada mau'idhah, wat tafsir ada tafsir, wal fiqih, wal usul, wan nahwi, wal lughah, wasyi'r, wat tarikh, wal hikayat dan lain-lain. Wa fihi dan di situ. Nah itu tadi semua fan ilmu masuk. Terus wa fihi munadharatuhu wa mujalasatuhu allati waqa'at lahu, dan di situ juga banyak hasil-hasil munadharah, hasil-hasil perbandingan pendapat ya si antar beliau dengan ulama-ulama lain ditulis di situ. Terus semacam diari ya berarti ya, semacam diari juga ditulis. Wa khawatiruhu, dan semua hal-hal yang terlintas dalam pikiran beliau. Wa nata'iju fikrihi, dan begitu juga hasil-hasil pemikiran beliau. Jadi ya memang member nek 800 jilid. Member 800 jilid semuanya dipikir, semuanya ditulis. Yang dipikir ditulis itu. Nah, tapi kok kober ngoten nggih. Ya mungkin beda lah. Ya, seperti tadi pemikiran ulama, pemikiran wali dengan pemikiran bocil-bocil seperti kita gitu. Atau pemikiran umat Muhammad yang akhir zaman seperti kita. Kalau beliau mungkin memang yang dipikir hanya ilmu, yang dipikir hanya masalah taqarrub ilallah. Kalau kita kan tidak pernah mikir seperti itu. Kita sering dengar ceritanya para ulama, para salaf, bahwasanya mereka kalau sholat tahajud itu kurang kira-kira dari isya sampai subuh, karena mikir akhirat terus wedding ngono gitu. Lagi maulidan sejam wis panas rasane rak karuan ngono. Wis kesel ngono. Wis bar nangis Kanjeng Nabi bariku lali jeneng Nabi ngono. Iki mereka kuat seperti itu. Dan jangan artinya kita jangan aneh punya orang-orang yang seperti itu, mereka tidak akan pernah merasa lelah untuk hal-hal yang berkaitan dengan ukhrawi. Kalau kita kan pas lagi majlis eling, bar majlis eling mangane, jagongane wis gibat kan dindian ngono. Wong iki majlis ngaji wae ono tedi digibahi kok ora. Era tet. Nah, Kitab Al-Funun
Kata beliau, kitab ini isinya mencakup sampai 800 jilid. Satu kitab mawon ada berapa? 800 jilid. Al-Imam Az-Zahabi mengatakan di dunia ini tidak pernah ada kitab yang dikarang yang sebesar kitab Al-Funun. Bahkan ada orang yang cerita kepada saya, kata Imam Az-Zahabi, beliau melihat kitab ini sampai jilidannya melebihi dari 400 jilid. Dan Imam Ibnu Rajab menambahkan waqala ba'duhum huwa tamanumi'ati mujalladatin, dan kitabnya ada 800 jilid. Ya memang pikirannya benten, pikirannya, perbuatannya, kemudian lesannya itu beda dengan kita. Mereka standarnya standar tinggi, standarnya standar ulama, dan mereka ditambahi karomah. Jadi yang dipikirkan betul-betul hal-hal yang tidak bersifat laghun walaibun walahwun, itu mboten, enggak ada yang sifat permainan, enggak ada sifat dolanan, enggak ada sifat yang aneh-aneh. Bahkan enggak usah ado-ado. Selevelnya Allahyarham guru kita, ya Romoyi Maskur Mu'in, kemarin saya takziah itu di sana. Itu bunyinya cerita kok, sampai cerita. Kalau kata beliau ini tambah kayak wis settingane wong loro iki. Memang judul Pak, judul betul. Saya sampai berhari-hari setelah takziah dari sana ngobrol terus sama istri saya. Kok iso yo Maskur seperti itu. Jadi sama istrinya itu yang dibahas ku orang perkara mung anak tok. Ayat, tafsiran ayat dibahas. Nduk kamar bayangno. Aku gumun, ya Allah Gusti wali jan wong iki. Lho iya kan nduk gene kamar bahas ayat. Bahkan ketika akhir mau meninggal mawon iku sempat mau itu di atas ranjang itu. Ngendikan iki wis zaman akhir, iki wis aku lho HP mati. Imam Ghazali kapundhut umur 55 tahun, sekarang saya 55 tahun, ngono. Berarti yang diceritakan yang settingan otaknya itu loh. Settingan wali, settingan akhirat. Enggak ada PUBG, enggak ada FF, enggak ada Instagram, enggak ada mikir apa besok fitnya apa, enggak ada seperti itu. Story-nya apa, enggak ada. Jadi sampai kamar mawon pembahasannya ayat Quran. Loh, akhir ayatnya, belum sampai akhir ayat. Sebelum beliau gerah, itu sampai ngendikan. Nok, karena manggil bunyinya itu nok, lebih baik saya mengedepankan syariat apa hakikat. Iso mikir ngono lah, ampenan wala syariah wala hakikat. Pokok ana dalil sing ngepenakno dienggo. Ini sampai bahas sama istri gitu loh. Artinya kan nun sewu, istri kan kadang kecerdasannya atau kealimannya kan jauh di bawah beliau, yang kita bayangkan kan ngono kan. Iku ngomong ngono iku karo bojone biasa. Oleh HP syariat tah hakikat. Dijawab sama istri beliau, jenengan sing ngerti jawabane dhewe. Terus dijawab sendiri, syariat ngono-ngono tok. Fikih, ya wudu, ya salat biasa. Anjen hakikat. Piye jadi iku settingane ngono sampai kapundhut iku beliau ngendikan cetha dari bulan Syawal awal ngendikan umurnya Imam Ghazali itu 55 tahun secara hijriah. Sekarang saya sudah 55 tahun. Iki waktu yang baik untuk meninggal. Itu pas bulan Syawal awal itu. Masya Allah. Berarti settingannya ya. Jadi kayak iki mau kayak Imam Ibnu Aqil, settingannya pun settingan ulama, settingan pikirannya sudah auto ulama, auto wali. Jadi gak aneh kalau beliau bisa ngarang kitab sampai 800 jilid dalam satu judul. Padahal dikatakan mu'allafatun katsirah, judulnya banyak. Kalau kita bukan settingannya, kon ngapal Al-Qur'an sesuk lali kan ngono. Enggak settingannya dip rumah ono dip. Iku kok delok settingan motor iku tok ya. Motor apa jenenge? Wis angger iku tok ya, iku tok. Dadi ketua kelas yo krana duwe motor apik. Ora krana uteke pinter iki ora. Paham nggih? Jadi tapi minimal kita mengejar usahanya, mengejar usaha para ulama, bukan mengejar settingannya ya. Kalau settingan kita belum makomnya ya, belum makomnya settingan pikirannya ke ulama kita belum makom, sampai nih akeh nglamune, sampai nih galau sesuk mangane apa, sampai nih galau kira-kira sesuk ana bulanan ta ora, kan ngono iku coba pikir niku. Dadi
Mulai bulanan kok aja mbok pikir iku berarti settingan settingan santri level dek ya lho. Ayo. Kan nek settingan ngono settingan ayo ora bakal dadi wali kan ngono. Sarane ngono. Ngono kok ana sing arani kene wali. Nemen iku. Lek ngenyak temenanan. Wa qauluhu pun paham nggih. Wa qulu aktsarun nasi yudayyi'una al-waqta bima la yanfa' wallahu a'lamu bis-shawab.